Señor, amarte solo a ti, Señor, y no mirar atrás, amar tu caminar, Señor, amar sin desmayar, Señor, postrarme ante tu altar, Señor, y no mirar atrás, amar tu caminar, Señor, amar sin desmayar, Señor, postrarme ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Miro a Jesús, miro la cruz, miro la cruz, y allí muero yo. Bendito, alabado, adorado y glorificado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito y alabado. Bendito, alabado, adorado y glorificado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito y alabado. Bendito, alabado, adorado y glorificado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito y alabado. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Jesús, mi Señor y Redentor, yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy, y me pesa de todo corazón, porque con ellos he ofendido a un Dios tan bueno. Propongo firmemente y con tu ayuda jamás volver a pecar, y confío en que por tu infinita misericordia me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. 14 de septiembre se celebra la exaltación de la Santa Cruz en tantos países en el mundo. Nosotros, en Latinoamérica y España, celebramos el 3 de mayo. ¿A qué se deben estas fechas? El 3 de mayo se celebra el descubrimiento de la cruz que realizó Santa Elena, la madre de Constantino, el emperador, que en el año 313, con el edicto de Milán, dio libertad a la iglesia que venía siendo perseguida para celebrar ya públicamente, y antes, que era totalmente en lugares escondidos por la persecución, ahora se dice la iglesia deja de ser perseguida y ya en el año 380 se convertirá en la religión lícita a religión oficial en el 380. Por tanto, es un paso entre religión lícita con Constantino el año 313 y luego con Teodosio en el año 380, religión oficial del imperio. El 3 de mayo se celebra el descubrimiento de la cruz por parte de Santa Elena y queda en Jerusalén. Históricamente, la reliquia permanecería en la ciudad hasta que hacia el año 614 sería sustraída por los persas en calidad de trofeo de guerra. Y así permaneció hasta que años más tarde el emperador Heraclio la rescató. Y así el madero pudo retornar a la ciudad santa el 14 de septiembre del año 628. Desde entonces, cada 14 de septiembre se celebra este acontecimiento instituido como festividad litúrgica. Así que unámonos esta noche a todos los países que celebran también el Día de la Santa Cruz
nosotros recordemos el 3 de mayo y ella sigue siendo para nosotros cruz gloriosa de Jesucristo resucitado. La cruz es nuestra fuerza. En ella la sangre ha sido nuestro rescate. Hemos sido comprados a precio de sangre. Ella es donde Cristo, que cuelga del madero, convierte el madero maldito, que en el Antiguo Testamento nos ha transmitido, maldito el que cuelga de un madero, se convierte en el madero bendito, en el único objeto de adoración. ¿Por qué? Porque Cristo, muriendo en la cruz, ha destruido la muerte, nos ha devuelto la vida, nos ha hecho entrar en el cielo, nos ha reconciliado con el Padre. Así, cuando el Viernes Santo celebramos la pasión, la muerte del Señor, tenemos el momento de la adoración de la cruz. Este es el sentido propio de la fiesta, y esta noche pues unámonos a toda la iglesia también universal, católica, en esta celebración gozosa. Entonces, unidos a toda la iglesia universal, les invito a rezar los 1000 Jesuses, de tal manera que expresemos el amor y recuerda la palabra, el nombre de Jesús que expulsa a Satanás. Ante el nombre de Jesús, el demonio huye. Aquel que está engañando la vida y que fue destruido, Apocalipsis capítulo 12, ya no tiene poder. La muerte ya ha sido vencida. Cada uno de los nombres de Jesús, los invitamos a responder en 4 maneras. Un Jesús: ten misericordia de mí. Recordemos, ten compasión de mí, que soy un pecador, ayúdame. Ten misericordia de mí. Otro Jesús: libérame. Recordemos la liberación que ha hecho por la cruz de la muerte de nuestros pecados. Otro Jesús: sáname. Y vas a pensar en todas las heridas, enfermedades, dolencias. Y otro Jesús: sálvame, porque Yeshua es Dios que salva. Así vamos a profundizar nuestra alegría de poder decir el nombre Jesús. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy, perdona nuestras deudas, como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Jamás nos dejes caer en la tentación y líbranos de las acechanzas del maligno. Miremos a María al pie de la cruz. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, ten misericordia de mí. Jesús, libérame. Jesús, sáname. Jesús, sálvame. Jesús, ten misericordia de mí. Jesús, libérame. Jesús, sáname. Jesús, sálvame. Jesús, ten misericordia de mí. Jesús, libérame. Jesús, sáname. Jesús, sálvame. Jesús, ten misericordia de mí. Jesús, libérame.
Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sálvame, Jesús, sáname. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús. sálvame.
Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Ayúdanos, Señor Jesús. Ten compasión de cada uno de nosotros. Mira todo este ejército orante. Queremos, postrados ante la cruz, abrir nuestro corazón. Te pido que tengas misericordia de nuestros hermanos que sufren, los que están en desempleo, los que tienen ataduras económicas, las preocupaciones de cada día, los enfermos, los que tienen en este momento ataduras intergeneracionales. Señor, mira con misericordia a todo este mundo en la guerra. Danos la paz, danos la alegría. Aumenta nuestro amor. Jesús, ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame.
Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús. sálvame. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Muere en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús, por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Vas colocando en el chat tus intenciones de qué necesitas ser liberado, ser liberada. Como el ciego de Jericó, ¿recuerdas? Jesús, hijo de David, ten compasión de mí, soy un pecador, ayúdame. Y detuvo a Jesús. El grito fue tan fuerte que detuvo a Jesús. Vamos a pedir por tus hijos, tus hijas, si hay problemas, dificultades en el hogar. Presenta en este momento a tu esposo, tu esposa. Presenta también a los adultos mayores. Y todos juntos pedimos la paz, el cese de esta guerra, Ucrania, Rusia, todos los conflictos internos en los países, desplazamientos forzados, muerte, asesinatos en el vientre de mamá. Jesús, al nombrarte, al proclamarte como Señor de nuestra vida, cambia nuestro corazón de piedra en un corazón de carne. Aumenta nuestra fe, que tu cruz nos haga ver la luz. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname,
Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús. sálvame. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí.
Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús. sálvame. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús, y sálvanos. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame.
Jesús, ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús. sálvame. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Todas las intenciones que hay en tu corazón por las familias, los niños, los jóvenes, la liberación de todas estas ataduras de las redes, la purificación del corazón. Podemos decirle, crea en mí, por esta oración que estamos haciendo, crea en mí un corazón puro, renuévame por dentro con espíritu firme. Jesús,
ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame, Jesús, sáname, Jesús. sálvame. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús, por siempre. Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús en mi Jesús, y sálvanos. Seguirte solo a ti, Señor. Seguirte solo a ti, Señor. Seguirte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor.
postrarme ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Miro a Jesús, miro la cruz, miro la cruz, y allí muero yo. Jesús, ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús. Sálvame. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo,
Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús. sálvame. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sálvame, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname,
Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Jesús. Ten misericordia de mí. Jesús. Libérame, Jesús. sáname, Jesús. sálvame. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí. Jesús, Libérame. Jesús, Sáname. Jesús, Sálvame.
Jesús, ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús, sálvame. Jesús, Ten misericordia de mí, Jesús, libérame, Jesús, sáname, Jesús. sálvame. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. La cruz gloriosa del Señor resucitado es el árbol de la salvación. De él yo me nutro, en él me deleito, en sus raíces crezco, en sus ramas yo me extiendo. Su rocío me da fuerza, su espíritu como brisa me fecunda. A su sombra he puesto yo mi tienda, en el hambre es la comida, en la sed es agua viva, en la desnudez es mi vestido. Angosto sendero, mi puerta estrecha, escala de Jacob, lecho de amor donde nos ha desposado el Señor. La cruz gloriosa del Señor resucitado es el árbol de la salvación. Del yo me nutro, en él
me deleito, en sus raíces crezco, en sus ramas yo me extiendo, en el temor es mi defensa, en el tropiezo me da fuerzas, en la victoria la corona, en la lucha ella es el premio, árbol de vida eterna, misterio del universo, columna de la tierra, tu cima toca el cielo y en tus brazos abiertos brilla el amor de Dios. La cruz gloriosa del Señor resucitado es el árbol de la salvación. De él yo me nutro, en él me deleito, en sus raíces crezco, en sus ramas yo me extiendo. Bendito, alabado, adorado y glorificado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito y alabado. Bendito, alabado, adorado y glorificado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito y alabado. Bendito, alabado, adorado y glorificado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito y alabado. Bendito sea Dios. Bendito sea Dios. Bendito sea su santo nombre. Bendito sea su santo nombre. Bendito Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito el nombre de Jesús. Bendito el nombre de Jesús. Bendito su sacratísimo corazón. Bendito su sacratísimo corazón. Bendita su preciosísima sangre. Bendita su preciosísima sangre. Bendito Jesús en el santísimo sacramento del altar. Bendito Jesús en el santísimo sacramento del altar. Bendito el Espíritu Santo Paráclito. Bendito el Espíritu Santo Paráclito. Bendita la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita su santa e inmaculada concepción. Bendita su santa e inmaculada concepción. Bendita su gloriosa asunción. Bendita su gloriosa asunción. Bendito el nombre de María, Virgen y Madre. Bendito el nombre de María, Virgen y Madre. Bendito San José, su castísimo esposo. Bendito San José, su castísimo esposo. Bendito sea Dios en sus ángeles y en sus santos. Bendito sea Dios en sus ángeles y en sus santos. Nos diste, Señor, el pan del cielo, Que contiene en sí todo deleite. oremos. Padre celestial, tú que nos diste el verdadero pan bajado del cielo, concédenos que, fortalecidos por la eficacia de este alimento espiritual, vivamos siempre en ti y para ti, y que al final de nuestra vida resucitemos para la gloria sin fin. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén.
Reina del cielo, alégrate, aleluya, porque el Señor a quien mereciste llevar, aleluya, resucitó según su palabra, aleluya. Ruega al Señor por nosotros, aleluya.